Це вздихала Клавдія. Якщо б я була кудрява, я б, як в сказці цар дівіця, всім затміла красотою і рішила учениця появиться за вікой. Чорноброва і кудрява, красна дівиця душа, шепчуть всі, Петрова Клава невозможно хороша. Но сегодня как не живая, будто в сон погружена. Ой, сказала звеневая, Клава, кажется, больна. Клава молила, подружки, я и правда чуть жива. Я металась на подушке, спать мешали завитушки. Тут она опять зевнула и на алгебре заснула. Смотрит Анна Алексеевна, в классе спящая царевна. Ой, волнуются подружки, четверть близится к концу. А у Клавы завитушки нет, они ей не к лицу.